Juliette, tu pourrais parfois oublier tous les autres, mais ceci n'est pas en ton pouvoir, je le sais. Pourtant, ce serait là un acte de bonté incroyable envers ton ami, parce que cela permettrait que je me déleste de l'amitié que j'ai pour toi, un paquet trop lourd. Tu veux faire le bien de tous, sans distinction. C'est que tu es chrétienne bien plus que moi, qui pourtant vais faire baptiser mon enfant. Pour moi, l'amour et l'amitié sont des sentiments qui ne souffrent pas de partage. Pour toi, ils sont des sentiments qui ne se refusent à personne. Je me sens très très triste à cet instant précis. L'amour n'apporte que la perte, et comme il est malheureux que je ne sois remplie que de ce qui me vide. Est-ce que je t'ai déjà parlé de cet ours polaire rencontré dans un zoo? Il avait cette particularité qu'il ne cessait de plonger et replonger dans l'eau de son bassin, et cela des heures entières, sans s'arrêter. Un panneau indiquait qu'il avait développé cette étrange manie suite à de mauvais traitements au parc animalier où il avait été récupéré, et que pour le moment aucune cure n'était venue à bout de cette tragique mécanique. C'était terrible de voir ce somptueux ours blanc prisonnier d'un geste qui le tuerait sans doute, car en plongeant dans l'eau sans arrêt, il reprenait très peu son souffle, et il était condamné, si rien n'arrivait à l'en distraire, à se tuer à petit feu. Ce petit pan de photo à gauche, c'est le mur principal contre lequel notre amitié s'est adossée. Une rêverie domestique que nous avions en commun, composée comme un tableau du XVIIIe siècle, où sur de la mousse givrée, des moutons bêlent doucettement. Et cette maison me fait penser à toi, une ferme austère et sublime, qui, à force de s'offrir aux quatre vents en laissant ses portes et fenêtres ouvertes, se fait envahir par le moindre courant d'air, s'use la pierre et le bois, mais sans que ton feu de cheminée jamais ne s'éteigne. Tu me reproches de ne faire confiance à personne. C'est vrai, mais j'ai mes raisons. Je crois que l'amitié n'existe pas, et s'il y avait une histoire des sentiments, l'amour correspondrait à leur âge d'or, et l'amitié à leur décadence. L'amitié n'est qu'un amour qui a dépéri, qui s'est rabougri, appauvri, et cela explique que les amis ne cessent de se tromper, en oubliant de penser l'un à l'autre, de s'appeler, de s'inviter, en apprenant à très bien vivre l'un sans l'autre. Tu es cette plaine nomade, parsemée de poneys. Je suis un étang fixe et noir comme l'encre. Je ne consulte que les reflets. Tu regardes vers le ciel.